Hwnkhe total 60 ta. O 20 ta seat ni sai komi phainai abo khe. Abo khe chwng 20 ta seat MLA tongmo ha tei khemai. Khemai na le. Ma bai khemai parliament thang, Bidhan Sabha thang kok samai samaya. Mani boye. Jati ni boye wngkha phai rimai leader kwrwi aro. Tini Jamatia khe juda khe paiya, Tipra khe paiya. Chwng pa ek wngkhe se chwng painai. Abo di kheno Raj amolo chwng pa 19 jai kungthe bara. Mani bo hingke bwrwi hingka khe nukhungno chamaio. Chwng kwlale chamaya. Chwng kwlarok, mane chwng kwlarok kunu kok chwng tao chwng rok kosiya, chwng bono nani ya bwsa bwrwi le bono sping lamaio. Abe nang bwrwi rok se thik ma wngnai. Na mairok to hupuo gati thangpuo, bala thangpuo nang salai di. Chwng Maharaj no bo hele sujuk ma rwnai. Bikhe 70 bosoro chwng CPM, BJP, Congress sujuk riha. Abo spo chalao Tipra o kungthai ma proja khai khasiya. Mani bo khasiya. Silai mi. Ang rubber bagan mai nangnai, bono ta ridi, ariya, bo kungthai bara se. Chwng chwng ha amo kwrwi ha, chwng jati bai jati ha amo kwrwi ha. Tini chini India government bai merger, chwng India bai jokhon pang yani swkang. Chini bo raja, sasono tini rani pho Riyang bwrwi tongo, rani, rani. Nang itihas por khe nang kaham khe sinai, rani pho chini Riyang bwrwi tongo. Abo ye chwng satung no satung he watwi watwi he chini nuni rajbari chabai nungmai no chwng berai ye. Chini Riyang bru ni bai bung. Bubagra phaiye chwngno kok saya samung khe bung tini pura 100 to 100 chwng success khe phunu ha. Aboni bai nang khatidi bubagra no, chwng bubagra ma khatinai. Abo mohaya nini lai thanai 2019 o corona hiye chini bangma bru tini ma chaya ma nungya. Baire samung tang tongnai rok. Tripura chwng lekha pora tongpha chakri maya. Babodi ma wngya chwng baire chini samung tangnai thangjao. Abono borok kaham hamya ang abo saina thangya, bung borok kaham tongmaio. Ani pho bung ekmatro kiyo, spono sisi no, spono sisi bang bubagrani je msa marka twi tongnai, youth ni okra sikla rok hwnkhe msa marka tongo. Abono keha se bang kiyo, mani bo ye bubagrani sikla khe rang bai paimaya. Abo ye nang pho, chini takhung sobse ang chini amung apa, amung sono ang, mane ani ma mane bwrwi khe mani soman ba ang mano kogo. Nang bwrwi jodi thik tong khe, bodi ma dani jela logang mohaya, pa jodi bwrwi thik tong khe, nukhung se bwrwi le rok nai, nukhung se bwrwi nosto khe nai. Bubagra na mukui mukui hune hai se sujuk ridi. Last fight, bo biskang Bidhan Sabha 2023 o ano hai se sujuk ridi. Hingke chwng uaisuk nangnai, 70 bosor chwng CPM, BJP, Congress le chwng sujuk ri nai phiha. Chwng bubagra no hai sujuk riya khoba. Sujuk hai ri nai gana. Ma samung khenai phikra na. Abo ye chwng jotto sujuk ma rinai bubagra no. Bisas ma tongnai chwng bubagra no pura. Tini bubagra chwng bodi samung khemano nijini pocket hajar hajar lakh lakh rang khoros khe sponi bo ye bo. Sponi bo ye. Tini bung asa khoros khe bung ADC mukhyamantri chamayo. Chaya bung ma, mani bo chaya. Ani kungthai bara bung si ma chanai. Bono hi chini ha chini sachon chini ha chini naikol phang. Bubagra na ha khense. Ngi nung sanai spo. Ngi nung kaham khe BJP kaham khe mani ni BJP bru phaimi Motha o. Abo ta nini fault le. Abo bono jibon ho chini bru no rubber scheme bai, kuai scheme bai tere le mthang lamaya. Abo nang bura buri pho ta bata ho ta khatung di. Abo le nini mai thai se keha pha ka sumaya. Jodi bura buri bo ye ba je kunu ja kasu tong hang khe chung 100% na loge chung tongo. Bo ang chini smai ri na no. Na ma pha ta kiri di. Bura buri bata pha ka sumaya bo sorkar ni ain se bo central government ni se bo. Kong BJP sorkar pho phaito, Congress pho phaito, je phaito, abo le government ni rules ni regulation ni ain se abo bill pass khemo se, bo chung pass khemiya, direct. Amo no 2023 chung abo MLA huya, je bubagra ni sengkrak samung khenai warriors, je bubagra ni jati ni bo ye nini ani ba ni dukho ni bai kok sanai, abo de buru no chung hui nangnai. Abo nang joto ready tongdi, bubagra no chung bisas ma tongnai, bubagra no chung plai khini bai mukti huni bo se chung bo thahani lama hinai. Bubagra nano sao, chwng bo sao bubagra nano thiyo rang ni sai. Na, ani boyeno ang andolon khe di hindi sa, sai na le, bubak ma sa. Thaha tuni nang pa, thaha tuni na ha phirok nai sao. Are de, ake sai de bo, hingke chwng, bubak rang bo sanya, moha bo sanya, hingke bubagra ni je pocket rang khoros khe tongo no, bini sadharon keha thaha no chwng khemiya de. Chwng tha tonai, bini para nang keha no ang nang bisas ma tongnai, bisas ma tongnai, chini bubagra se, chini bole Ishwar, chini bubagra se pa. Chwng je keha no bo siniya. Na ano pho ta sini di. Roni Sanjib bo tongo. Ata sini keha pho ta sini di. Ekmatro na bubagra keha bises khe di. Bubagra keha ma sinai. Chwng rok te bini keha bo siniya. Chwng bubagra nai chwng vote phornai. Chwng bubagra ni bises tongo. Ekmatro chwng vote nai. Chini samti rokha khenai. Ani suna ang rokha khini boye chwng vote nai. Abo sina uansudi. Karon chwng tao keha 2023 o chwng jodi Bidhan Sabha chwng bubagra twi phaimai ang khe. Tao ata sa 2026 o tma na, ata sa delimitation na delimitation. Bikhenai tao chini ST seat sa tong. Greater magma, o pahari Bangali bai bai mane chwng pa thaha, greater mane English bai sapi ha bo khe chwng thaha, mane klo bai bara bai pas thaha. Hinkhe klo bai bara jodi thaha hinkhe Agartala dikhe chini bo loga bo khe phunu di, khe phunu di lama kaham kaham bo lama kwrwi le lama hamya, abo de unnoti, Aboni bono chwng unnoti kok khnai bohot akai ha, chwng tere khna siya, ekmatro chwng nahinai, chwng puito tongnai, chwng bisas ma tongnai, chwng chini bubagrano. Jephang tho, ani uri jephak ma thang tho, abo chwng bubagrano chwng khnai, abo chwng bisas ma tongnai. Nang khata thwidi, tini nang niji si tongo, 2018 chwng BJP mahi protisud diha. Bura buri batta bari nai sa, tabok ma bo election bwskang khe bang bari phuru nai sa nano. Phiya bini pore khe ses wng thapinai. Abo rest kheding sao, bung rest kheya. Mani bo ye, ang rest khe pho, ani jati le ma thang khe ang tini raja tong phini. Hinkhe bo spon ka tong, chini bo se ka tong. Are de, ya bo nang joto ma khasinai, nang pa wang sunai. Chwng nai di, 70 bosoro chwng raba bani keha maini he chwng vote diha. Koi bagan keha maini chwng vote diha. Leptinu maina he chwng vote diha. Nini jekunu sorkarni scheme maini chwng vote diha. Nini sana chakri nai lekha pora to hinwi no coffee sai vote laha. Vote lai bai no tata ba bekhe khang tha. Phiyaba nana Maharaj ma sa. Maharaj no bono sao. Ang nono rubber bang hoi rimaya. Koi bang hoi rimaya. Ang nana nani hano phiyao rinai. Phi abo ha tong khe no rubber bang kai mainai. Abo ha tong no koi bang kai mainai. Pa khe mani no. No rega anti tani ni ha chukri khe. Abo chwng pa ma khasinai. Man chinai chwng.